grabe nga malimbong, may-ada hin bisyo, suga pa hiton bisyo, mga kasangkayan. Pero masiring nga may-ada hin relasyon sa Diyos. Mga kasangkayan, ano po iton kamatuoran? Susugad hini, mga kasangkayan, iton nga mga siring pa na-claim nga may-ada niran relasyon sa Diyos, nga suga pa hiton bisyo, nabuyayaw, naato hiton kag-anak, diri po ito kamatuoran nga aada hira ha Ginoo, nga may-ada niran relasyon sa Diyos, mga kasangkayan. Amo po iton, mga kasangkayan, kay kon babasahon naton iton Biblia, makikita naton adton mga tunay nga alagad ni Cristo, waray po hin makikita nimo nga nabuyayaw, waray po hin mga kawatan. Mga kasangkayan, kon babasahon naton iton Biblia, may dati hira Santos Mateo, Santos Zaqueo, mga kawatan ito dati. Han waray pa hira pagkakaada hin relasyon sa Diyos, han diri pa hira alagad ni Cristo, mga kawatan po hira. Dida hadton pagkaada nira hin relasyon kan Cristo, nagin alagad na hira ni Cristo. Siring ni Santos Zaqueo, siring niya nga, "Hin-o man adton akon nakawatan, hin-o man an akon nalimbungan, ibabalik ko ha ira hin doble-doble. Ano man adton akon," siring pa na